Eˬ le, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ nyi ma haˍ jaˇ leh dawˇ nawˇ jaˇ ve le. Ngaˬ kanˉ te jaw aˉ ve, peuˬ laˬ htaˇ 2535 hk'awꞈ htaˇ le, kanˉ te aˉ ve hotel lonˉ teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi hk'e ก๋วยเตี๋ยว ca ca la ve le, coˇ paˆ ก๋วยเตี๋ยวป้าไฝ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ k'o yawˇ jeh tiˉ ca lawˬ caˇ la ve le. Ca pehˆ caˇ la ve ha pa peuˬ laˇ htaˇ, ca piˇ la ve naˉ, te k'o te lo leh chi lonˉ chi mehˍ le. Hotel lonˉ chi yoˬ, oˇ htaˇ ngaˬ kanˉ te aˉ ve le. Chi hk'e teˇ hk'aˇ awˬ ngaˇ hkawꞈ hk'awꞈ hk'e kanˉ te aˉ ve mehˍ le. Te k'o hk'e yaꞈ nyi dawˇ nawˇ leh teˇ pawˆ awˬ ha ceh htawnˍ maˍ laˇ ve le, lo leh lonˉ k'awꞈ e ve. Nyi ma haˍ leh laˇ. Nyi ma haˍ leh, teˇ pawˆ teˇ puˍ ca caˇ la dawˇ. A shu ca suhˍ caˍ piˇ la teˇ ve nawˬ. A shu suhˍ ca caˍ piˇ la. Shu a k'oˆ laˇ teˇ k'o lehˬ, sha hpoˆ maˇ cawˬ k'o naˉ. Nyi la mehˍ le. Shaˍ chi hk'e po kanˉ te kuiˬ dawˇ nawˇ leh suhˍ maˍ laˇ ceˇ, โรงแรม daꞈ jaˇ. Oˇ htaˇ laˇ. โรงแรม teˇ chi ngaˇ htehꞈ cawˬ ve ceˇ. Chaw paˇ awˬ jaˇ suhˍ maˍ laˇ ve aˉ k'aꞈ paˇ k'o น้ำพุ cawˬ law le, nyi le น้ำพุ. Daꞈ jaˇ ve hotel lonˉ yoˬ le. Teˇ pawˆ geuˇ la heˆ.